Кӑшӑллӑ вируспа ҫыхӑннӑ чарусенчен хӑҫан тухасси хӑрушсӑрлӑх йӗркисене мӗнле пӑхӑннинчен нумай килет. Сыхлӑх хатӗрӗсемпе усӑ курнине тата ытти хушусене епле пӑхӑннине мобильлӗ ушкӑнсем тӗрӗслесех тӑраҫҫӗ. Хальхинче вӗсем Шупашкарти суту-илӳ вырӑнӗсенче пулчӗҫ. Чӑваш Енре пысӑк суту-илӳ ҫурчӗсем ӗҫлеме пуҫламан-ха. Шупашкар пасарта та чылай лавкка хупӑ. Апат-ҫимӗҫ уйрӑмӗнче ҫеҫ ҫынсем йышлӑ. Тавар туянакансем валли кунта дезинфекци хатӗрӗсем вырнаҫтарнӑ. Анчах та ҫынсен пӗр-пӗринчен аякра тӑма кӑтартакан паллӑсем ҫук. Суту-илӳ комплексӗн администрацийӗ ҫитменлӗхе часах пӗтерессе шантарчӗ. Сутуҫӑсем пурте тенӗ пекех маскӑпа перчеткепе. Ку йӗркене тавар илме килекенсене те ҫирӗп пӑхӑнма ыйтаҫҫӗ вӗсем. Маска тӑхӑнмалла тетпӗр. Маска перчаткӑсемпе. А так калапӑр, тӑхӑнмалла. Чирӗ хӑруш тетпӗр. Чӑнах та ӗнер пӗр паллаканни калар, икӗ выртса тухнӑ больницӑра тет. Алпа ытлашши тыттармастпӑр, ан тытӑр тетпӗр, юрамасть халь. Вӗсем ҫыртса пӑхма юрать-ши здесь, например, ҫырла темскер пулсан. Ахаль юрамасть ҫырласене ҫиме. Но хӑш-пӗрсен работниксенчен ҫук шапкӑсем, трудовая книжкӑсем, санитарная книжкӑсем ҫук хӑш-пӗрисен. А так, более-менее, пурин те пур. Покупательсем пурте маскӑпа ҫӳреҫҫӗ, соблюдать тӑваҫҫӗ, потому что пурте хӑраҫҫӗ, что чирлесшӗн мар. Пӗр тетелти лавккасем те тимлӗхсӗр юлмарӗҫ. Кунта та ҫитменлӗхсемсӗр мар. Туянакансене пӗр-пӗринчен уйӑракан паллӑсем касса тӗлӗнче ҫеҫ. Ҫавӑнпа та вӗсене ытти ҫӗре те вырнаҫтарма хушса каларӗҫ. Тӗрӗслевӗн пӗтӗмлетӗвӗсене вара Роспотребнадзор уйрӑмне ҫитерӗҫ.